Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer srid akini beddemma ara d-yawin ɣef tɣamsa, d acu i d-tewwi ass-akini ɣef temlilit i d-itteddun, mazal-aɣ kra n tsaɛtin kan ad d-tili temlilit gar la JSK akked Coton Sport di Garoua, di tmurt n Lkamerun, ɣef saɛtin i d-nnan, ɣef saɛtin, ur neẓra ma d saɛtin n dihin neɣ saɛtin n da, ma f lweḥda neɣ ɣef saɛtin neɣ ɣef 3, kul yiwen amek i d-yeqqar. Ar tura ur iban ara mliḥ temsalt akini n saɛtin amek ara d-tili. Donc, nettraǧu ad d-yeffeɣ, ad nwali. Diɣenni, llan wid i d-yewwin, nnan-ak, bac ad d-iɛeddi beIN Sport 5 waqila, qqaren diɣenni, mazal la chaîne programmée akini à 17 heures. Est-ce que beIN Sport mbeɛd ad téléviser le match neɣ xaṭi? Donc, ad nuɣal ɣer les live-nni-nneɣ i nwulef akkenni, zzher-nneɣ ɣer wanda yewweḍ s lferḥ d ameqqran. Ad wen-iniɣ, ara d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-nawi d acu i yellan ass-akini di tɣamsa, d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini ɣef temlilit akini gar la JSK akked, amek i s-qqaren, d Coton Sport. Donc, ad d-nawi-t, newwi-d kra n yeɣmisen, ad d-nawi yiwen yiwen i yellan ass-akini di tɣamsa. D acu i d-, ad ḥebseɣ le double akini, le retour d'écoute, akken s-qqaren, vérifier belli yettɛeddin ṣṣut akken iwata ɣur-wen. Donc, ass-akini yewweḍ-d wass-nni, akken s-yenna Ayt Mangellat, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, voilà. Donc, ad nebdut, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini. Ad nebdut akken nwulef ɣef la presse sportive, principalement, d widak i d-newwi, ma ahat ad nebdut s Planète Sport. Planète Sport à la une de la JSK ass-akini, les Kabyles face à leur destin, umbeɛd, bien sûr, wwin-d, développin-d affaire-akini ɣef wamek i ttwalin timlilit akini. Ilaq ass-agi la JSK ad d-tawi agmuḍ lɛali, meɛna-s ad d-tawi match nul neɣ ad d-terbeḥ, mulac tezmer ad tilimini ur tesɛedday ara ɣer zdat. Derby di tama-s, ula d wakini diɣenni, akka d-tettwalim, yewwi-d la JSK akked l'Entente de Sétif, axaṭer ula d Sṭif, nettat diɣenni ad turar di Johannesburg, di l'Afrique du Sud. Akka i d-twalam, la JSK et l'Entente de Sétif pour un exploit à Garoua et à Johannesburg. Xas yeɛni, ad d-nini, la JSK tesɛa l'avantage ɣef Sṭif, imi Sṭif, akken teẓram, attan deg umkan aneggaru n le groupe-ines, le groupe A, ma d la JSK attan deg umkan wis sin n groupe B, ilaq ad teṭṭef deg le groupe akini, ur ilaq ara ad as-iruḥ wemkan akini. Diɣenni ad nwalit aɣmis nniḍen, aɣmis-nneɣ, ad nkemmel ɣef derby, d acu i d-yewwi, akka wen-id-nniɣ, yewwi-d la JSK et l'entente de Sétif pour un exploit à Garoua et à Johannesburg. Yerna ikemmel di la page intérieure, derby, yewwi-d surtout dakini, akka d-tettwalim, yenna-d belli Coton Sport JSK cet après-midi à 14 heures, défaite interdite pour les Canaries. Voilà, ur ilaq ara ad tezgel timlilit-ines ass-akini la JSK. U diɣenni, wwin-d ɣef Sṭif diɣenni, akka d-tettwalim dakini, dima la Coupe de la CAF. L'entente ne jure que par la victoire, ad d-tili ula d nettat ɣef ssaɛtin, nettat, Sṭif akked Orlando Pirates di l'Afrique du Sud, di Johannesburg, à 14 heures, comme la JSK, xas akkenni lferq gar JSK akked Sṭif, c'est que tasaɛet akkenni di l'Afrique du Sud, ur yeḥma ara lḥal akken yeḥma di tama-yakini n Johannesburg, neɣ di l'Afrique du Sud. Donc, Sṭif tesɛa un avantage quand même di temsalt akkenni. Ma JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, ɛla ḥsab akken ayen i d-yura umeddakel-nneɣ Racid Ḥamuta, la page Facebook-ines, yettaṣel ar dinna kra n les responsables, nnan-as aql-aɣ nkuffer deg uzɣal dakini, yella ikuffer, tkuffer ddeɛwa, amek ara uraren, voilà, donc, ad ten-iɛin Rebbi u xlaṣ. Nettkemmil tura, ad d-nuɣal ɣer uɣmis Compétition. Compétition, akka tettwalim dakini, le match se jouera sous 42 degrés. La JSK pour un exploit, Lavagne, les joueurs savent ce qu'ils doivent faire. Hamrouni Ben Cherifa sont aptes, ɛla ḥsab Denis Lavagne, akka t-id-yewwi dakini. Voilà, toujours la une Compétition, Hamrouni Ben Cherifa sont aptes. J'espère que l'arbitrage sera à la hauteur, diɣenni i d-yenna Denis Lavagne, akka t-id-wwin di Compétition. Ineɣmasen n Compétition, kul yiwen amek iwala timsal, xedmen deux articles, nnan-d tamezwarut, yiwen l'article, nnan-d le match akka i d-yini, d le match des défenseurs, kul yiwen ad iḥader ɣef les buts-ines. U tama nniḍen, le coach met en garde contre les balles arrêtées. Voilà, les balles arrêtées, il faut faire attention, dinna i tezmer ad d-tawi la JSK, les balles arrêtées, akken teẓram, acḥal d abrid, wwin-d akkagi, avec les balles arrêtées, wwin-d des buts, u diɣenni, wwin-as-id les buts, iswiyen, ɛla ǧal akkagi, les balles arrêtées. Nettkemmil, akka dakini, tettwalim, Lavagne, adapter notre jeu à la température de Garoua. Akka i t-id-wwin di Compétition, voilà, l'essentiel. U diɣenni, ass-akini, yewwi-d awal ula d Ɛli Fergani, Ɛli Fergani, akken teẓram, c'est un grand champion n tmurt n Lezzayer, u la JSK diɣenni, anda d-yenna, même à 14 heures, la JSK a une carte à jouer à Garoua. Voilà. U diɣenni, que dire de nos clubs qui jouent l'après-midi en Ramadan, u d tamsalt-agi n Remḍan diɣenni, ad d-nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi awal fell-as, akken t-nettwali nekkni. Donc, voilà. Le Buteur, d acu i d-yewwi? Yewwi-d, akka tettwalim, à la une, la JSK. Ne perdez surtout pas, Lavagne, le calcul est simple, il nous faut 4 points en deux matchs. Voilà. Bac ad tqualifier la JSK, teḥwaǧ rebɛa les points, ulac lhedra akk, ulac acu ad d-yernu yiwen. Voilà. Denis Lavagne, akka le développement à l'intérieur, Denis Lavagne, la qualification passe par un bon résultat à Garoua, un bon résultat, soit de match nul, soit terbeḥ, soit, amek i s-qqaren, ya terbeḥ, ya ad d-tawi match nul. D waki i bɣan ad t-id-inin dakini di Le Buteur. Donc, nettmenni am iɣmisen akken akkit consacré wa une page, wa deux pages. Compétition akked Le Buteur, deux pages presque régulières ɣef la JSK, ttawin-d kullec. Donc, ttvalorisent, ilaq ara yiwen ad yefhem, ma yella wwin-d un article i tikkelt ar tayeḍ anda ur yeɛǧib ara imahat, neɣ ama d imḍebbren, ama d ad tenɣem akkit leqdic i xeddmen, ttvalorisen la JSK, ttvalorisen les joueurs n la JSK, ssalayen i lqima-nsen, mačči am trebbuyaɛ, ur tselleḍ ara yis-sen akkit, ad s-tiniḍ il n'existe pas. Voilà, il y a une grande différence. Ils médiatisent, normalement, il faut leur rendre hommage. Aṭas n wid i d-yekkaten deg-i, qqaren-iyi-d, ilaq txeddmeḍ-asen la publicité, tamezwarut, la revue de presse, c'est pas une publicité, c'est de l'information. Tis snat, imi ara waliɣ l'importance i ttakkordin i la JSK, leqdic i xeddmen les journaux-yakini, mačči ḥaca wiki, mačči ḥaca Le Buteur et Compétition, hein, ula d wiyiḍ ttawin, ttaken-as azal lɛali i la JSK, acu ɣef diɣenni, xaṭer tesɛa un grand public, et c'est normal, tesɛa un grand public, u diɣenni ttilin les événements i yettcuddun ɣur-s, ama d tamsalt deg yexṣimen n wagar-asen, ama d ayen nniḍen, tella l'activité, akken s-qqaren s taɛrabt, qqaren-as lḥayawiya. Voilà, ad awen-t-id-iniɣ s taɛrabt. C'est-à-dire, il y a de l'activité, c'est pour ça, la JSK tettbin-d, tufrar-d gar tirebbuyaɛ nniḍen, u les journaux-agi, surtout en français, wi ten-yettaɣen, c'est surtout le public i yettabaɛen s trumit leqdic n la JSK. Ladɣa les supporters-ines, akken teẓram nekkni la JSK tesɛa les supporters de 7 ans à 97 ans. Voilà, mačči à 77, à 97 ans, mlaleɣ-d un supporter, xedmeɣ-awen-id une vidéo, yesɛa 93 di leɛmer-is, u mazal-it iḥemmel la JSK akka am zik. Donc, il faut pas trop yiwen ad yefhem akken nniḍen. Donc, d wakini i d l'essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, nettkemmil balak ɣef iɣeblan yettilin i trebbuyaɛ nniḍen, akka am Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram iruḥ usleɣmay-ines, Neɣiz, yeqqel-d Ɛmara, Ɛmara diɣen d lgirra yid-s, tura iruḥ diɣenni uselway-nnes, Almas, Almas iruḥ ula d netta, atan xebbren-d iḍelli, xebbren-d belli d Brahmiya i d-yuɣalen deg umkan Almas, akka d-tettwalim dagi, Compétition tewwi-t-id à la une. Donc, d Brahmiya, d netta ara yuɣalen d aselway n Lmuludya n Lezzayer. Akka tettwalim, ula d tirebbuyaɛ akini, xas yella udrim, xas yella ayen yebɣun yili, meɛna ttilin-d akkagi les changements pendant la saison, u diɣenni atan heddren imahat ad d-yuɣal Neɣiz, alors que Zekri Khaled Ben Yahia sont sur son calepin. Le nouveau conseil d'administration veut le retour de Neɣiz. Bɣan le conseil d'administration akkin ɣef uqerruy-is Brahmiya, donc bɣan ad d-yuɣal Neɣiz ɣer leqdic di Lmuludya n Lezzayer. Voilà. Donc, voilà, tettwalim aṭas n leqdicat nniḍen i d-ttawin yiɣmisen sya u sya. Tzemrem ad twalim les PDF-nsen, tteffɣen-d xas ttilin en retard tiswiɛin. Nekkni nettawi-awen-id les titres kan, bien sûr, l'essentiel de l'information. Nettkemmil diɣenni CRB, CRB, atan diɣenni ula d nettat iruḥ usleɣmay-ines, Franck Dumas, armi d iḍelli i d-annonsin belli atan ufan-d asleɣmay ajdid, wakini d waki d-tettwalim, akka t-id-yewwi compétition, la direction a tout ficelé avec lui hier, Zoran Manojlovic, la Serbie wakini, c'est le nouvel entraîneur du Chabab, akka t-id-tettwalim. Voilà, u le CRB mazal yebɣa imahat ad yawi, amek i s-qqaren, ad yawi ar zdat le titre de champion d'Algérie. D wikini i kan i d-uqmeɣ, i d-xeyyreɣ ass-akini. Surfet-iyi kan, bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ yiwet diɣenni quand même, amek i s-qqaren, un commentaire n yiwen supporter n Coton Sport, attention, bac ad twalim, ulac akellex. Coton Sport, d acu, c'est bien de savoir d acu i ttpensin Coton Sport. Nufa-d le commentaire akini, nufa-d le commentaire akini, ad t-id-twalim, le commentaire akini. Yesseḍsay kra, mi diɣen yessexlaɛ, attention, yessexlaɛ. Wakini, c'est un commentaire n, surfet-iyi. Ẓriɣ ma d-iffeɣ. Voilà. Non, non, yugi ad d-iffeɣ. Ayen akka. Ayen akka, ayen akka. Non. Ah. Ad nruḥ ar da, ad nruḥ ar da. Voilà, c'est le commentaire n yiwen qqaren-as, waki ufiɣ-t-id di la page Facebook n la JSK, hein. Les commentaires-nni d-itteffɣen akkit, ufiɣ-d yiwen qqaren-as, c'est un Camerounais bien sûr, Salomon Kouagné Kangong Evina, akka i s-qqaren, walit d acu i d-yura. Yura-d, yenna-d: Denis Lavagne est un blagueur, on le connaît bien ici à Gaoua, la JSK sera battue, comme à chaque fois, il aura des raisons pour justifier sa défaite. Coton Sport va vous laminer, c'est une certitude. Voilà d acu i d-ketben. Donc, i tura, ad nḥadret iman-nneɣ. Voilà, ncallah kan ad d-tuɣal la JSK s yihina, ad d-terbeḥ, u ad d-tuɣal ak, neɣ ma ulac akk ya, ad d-tawi un but, neɣ ad d-tawi match nul i bɣiɣ ad d-iniɣ, voilà. Tanemmirt-nwen, d taki d la revue de presse n wass-akini. Ad nuɣal akka ciṭuḥ, balak avec un direct, ad d-nawi ɣef l'actualité d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Surfet-iyi, uqbel ad nruḥ, ad d-nawi ɣef yiwet la polémique i yekkren diɣenni di internet, ɣef imyurar n la JSK, ɣef Remḍan, ma ad uẓumen neɣ ur ttuẓumen ara, amek i ilaq ad yili. Ad d-nini kan, nekkni akken nessen, bon, llan wid i sen-yennan ilaq ad ččen, parce que, voilà, et cetera, et cetera. Mais di ccṛeɛ, akken t-nessen nekkni, nessen ddin-nneɣ quand même, qqaren-aɣ-id lmacayex amek ilaq. Win yumnen, win ur yuminen ara, čč ɛla ruḥek, kečč d Rebbi u xlaṣ. De toute façon, akkagi, Remḍan, ulac wi k-yennan, ulac wi k-yublijin bac ad teččeḍ neɣ ad tuẓumeḍ. Ulac. D acu kan, win yumnen, ilaq ad t-yuẓum. Ma yezmer ad t-yuẓum, ilaq ad t-yuẓum. Ma yesɛa leɛder, meɛdur, d amuḍin, d aya, d aya, yefka-d Rebbi akk ssebbat anda yezmer yiwen ad yečč, wa ad yefdu, ad yefdu, c'est-à-dire ad iṣeddeq, ad iṣeddeq un repas pour i win yuḥwaǧen, ad s-iṣeddeq un repas. Ma yesɛa ssebba. Gar ssebbat akk-yi tella wid yettvoyajin. Ad d-nini, la JSK, amer ass-agi ara telɛeb, amer ass-agi i truḥ, ad taweḍ ar dinna, wa turar, imahat isemmeḥ-as ccreɛ bac ad ččen yimyuraren. Mi atna, puisque atna deg wemkan, ulac ssebba n le voyage. Wid yettuẓumen, wid yumnen, inselmen, wid yumnen, yeṭṭfen i ddin-nsen, obligé ad yuqem, obligé ad yuẓum. Axaṭer atan dinna, 3 yyam ayagi wwḍen ar dinna, donc ad yuẓum, yella lḥamu dakini, akken lḥamu dakini, atna les matchs programmés-ten à 15 heures. Donc, dinna, wid daki, atan yella lḥamu ass-akini, nettuẓum deg winna, nettuẓum amek i s-qqaren, di le mois d'août, di le mois de juillet, nettuẓum, iɛedda d aẓɣal d ameqqran, aya nuẓam, c'est comme ça. Mais, donc, ilaq ad yuẓum. Ma d le match, le match-nni llan wi t-yeqqaren d lxedma. Lxedma xeddmen yimdanen, ayen ttuẓumen. Donc, ilaq ad uẓumen. Ma yella ččan, ilaq kan ad nẓer d acu, qu'est-ce qui est le risque ar Rebbi sebḥanu, win yeččan Remḍan. Ma teččeḍ yiwen wass n Remḍan, qqaren-as d takeffart tinna, d takeffart. C'est-à-dire teffɣeḍ deg ubrid. Anda, bac Rebbi ad ak-isemmeḥ, imahat ma k-isemmeḥ, parce que ça dépend yak amek diɣenni, aṭas leḥwayeǧ, tiki d timsal n ddin, akken tent-nessen, tura ma ḍelmeɣ, astaɣfir Allah, akken tent-ssneɣ. Donc, ma yečča-t, iɛemmed yečča-t, ur s-yefki ara ccreɛ ad t-yečč, yettwalas i cehrayen d yiwen wass ara yuẓum. Bac wa yernu diɣen mkul ass ara yuẓum i 60 yum-nni d wis 61, is ara d-yeɣrem imi yečča ass-nni, ilaq ad yettṣeddiq mkul ass un repas pour, voilà, pour i win ixuṣṣen. Donc, d taki, ulac wara k-yewten, neɣ yella ulac wara k-ixedmen kra. Timsal-akini ttwaḥesbent ɣer Rebbi sebḥanu, akken i ɣ-t-id-qqaren lmacayix. Donc, ma yečča yiwen Remḍan, iɛemmed, tinna d takeffart. Lmeɛna-s, bac ad s-isemmeḥ Rebbi, ilaq ad yuẓum cehrayen, c'est-à-dire 30, 60 yum, akked yiwen wass-nni yečča akkenni, ilaq ad ten-yuẓum. U diɣenni, mkul ass deg wussan-nni, ad yettxelliṣ un repas, ad yessečč yiwen uẓawali. Yiwen uẓawali, mkul ass, xedmen-as, ḥesben-as, yella, amek i s-qqaren, un seuil, anda ilaq ad ten-yuqem. Yerna amer d lebɣi akka n la JSK, uqbel ad ruḥen, mačči d wa neɣ d wa ara d-yeftun i les joueurs ma ččen neɣ ur tetten ara. Zemren ad hedren ḥedd lmacayix-nneɣ dakini, nesɛa lmacayix, Allah ibarek, qwan, qwan leǧwameɛ, lḥemdullah, qwan. Timsal am tikini, ad tt-pozin i ḥedd lmacayix yessnen ddin, llan, lḥemdullah, qwan dakini ɣur-neɣ, d netta ara sen-id-yefken tawwurt. Ad sen-id-yefk tawwurt amek ara ččen. Donc, ma ad ččen. Ma ulac, ma yenna-yasen ad tuẓumem, d lwaǧeb fell-asen ad uẓumen. Voilà. Umbeɛd, imi ara uraren akkenni, ad sen-nini tturaren. Les joueurs tturaren, kecmen-d, uẓamen am mi d ssaɛtin. Umbeɛd tturaren. Umbeɛd dinna ma iruḥ idewwax neɣ yuqem, yezmer ad irẓ Remḍan, ad yečč, ad yessew, ma d aman, ma yeḍra-yas kra, ma ur s-yeḍra kra, ad yeṣber, d waki i d Remḍan. D ṣṣber, yebna ɣef ṣṣber. Remḍan yebna ɣef ṣṣber, ilaq ad tṣebreḍ. Bon, yella win yuḍnen, yella yiwen d amsafer, yella akka, yella akka. Donc, le cas n la JSK, mačči d imsafren, d ṣṣeḥ ruḥen ar Lkamerun, mi wwḍen, yumayen-agi neɣ 3 ayyam, mi sdiḍelli i wwḍen. Sdiḍelli reyḥen, d'ailleurs, sken-aɣ-id les images, ils sont en forme, ils sont ɛinat, ilaq ad uẓumen. Wid yettamnen, wid ur yettamnen ara, winna yebna fell-as. Qqaren win yuẓamen yebna f laẓ. Akkagi. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad fakeɣ yes, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, ad wen-iniɣ ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, nekk mačči d ccix, mais ayen akka i d-wwiɣ, wwiɣ-t-id wakken i t-id-fehmeɣ di lmacayix. Lmacayix i ɣ-isseɣren, i ɣ-imlen amek ara nexdem, ara nexécuti ddin-nneɣ. Ilaq ad nettqerrib ar lmacayix-nneɣ deg wayen yeɛnan ddin, ad aɣ-t-id-inin. Amer d lebɣi qbel ad truḥ la JSK ar dihin, ad ruḥen ad steqsin ḥedd lmacayix dakini, ad sen-id-yini bac ad kksen un blocage psychologique nniḍen, u diɣenni ur ttawin ara iman-nsen dans une aventure anda ula d Rebbi i yezmer, voilà. Ur ttkettireɣ ara, wen-iniɣ ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Nekni, lḥemdullah, aql-aɣ nuẓam. Remḍan amerbuḥ fell-awen anda ma tellam. Tanemmirt-nwen, ar tufat.